Нохчийчуьра а, ерриг Къилбаседа Кавказера а 3000, 3500 зуда хир ю Шемахь тӀехь хӀусамда воцуш йисина аьлла дӀахьедар дина Москвахь зорбанан конференцехь Нохчийчуьрчу бакъонашларъярхочо Саратова Хедас. Цо дийцарехь, цхьана Идлиб провинцехь Оьрсийчуьра 7000 зуда ю аьлла цуьнга Шемахь некъ гойтуш хьалхаваьлла хиллачу стага. Саратовехь болчу хаамца, цу зударийн хӀоранна а ду кхоъ-диъ бер. Цо дийцарехь, хӀара шо доладелчхьана Шемара а, Иракъера а Оьрсийчу цӀа яло аьтто ца баьлла цхьа а зуда. Полици даима лаьтташ хилла посташ дӀаяьхна Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а дозанера. Церан метта сацам бина леррина арке. Цуьнан Ӏалашо хир ю меттигерчу бахархошна нохчий, гӀалгӀай ши къам вуно гергара хилар дагахь латтор. Цу хӀолламан цхьана агӀор яздина хир ду Нохчийчоьнан Теркйист аьлла, ткъа вукху агӀор хир ду ГӀалгӀайчоьнан Малгобекан кӀошт. Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан дозанехь арка кхолла сацам бина шина республикан куьйгалхоша дакъа а лоцуш, цу территорешна юкъахь доттагӀаллин юкъаметтигаш чӀагӀъян. Францера Страсбургехь куп тоьхна йолчу Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхело Оьрсийчоьнан Ӏедалшка хаттарш хьажийна 2015-чу шарахь гергарчара бераш дӀадаьхначу Нохчийчуьрчу яхархочо Тапаева Луизас бинчу латкъамца доьзна. Страсбургехь хета доьзал кхио йолу цуьнан бакъо йохийна аьлла. Тапаевас доьхург ду диъ бер схьадерзош накъосталла дар. Цуьнан хӀусамда велла 2015-чу шарахь, ткъа мархадас бераш дӀадаьхна цуьнгара. Цу зудчо меттигерчу кхеле делла хилла и гӀуллакх, амма суьдхой тӀехӀиттина берийн дедена. Дукха хан ялале и сацам хийцина Нохчийчоьнан лакхарчу кхело, делахь а бераш дӀа ца делла Тапаевана. Кхечу пачхьалкхера стаг шен хӀусамна чуязварна гӀуда тоьхна Нохчийчуьрчу яхархочунна. Жоьпе вазийнарг ю ТӀехьа-Мартанан кӀоштарчу СемӀашкара яхархо. Стохка лахьан баттахь кехат даьккхина хилла цо, 30 шо долу Азербайджанан махкахо шен хӀусамехь вехаш волуш санна. Амма эвларчу полицин инспекторна гучудаьлла динарг, цу эвлахь махкара воцу хьаша вехаш ца хилар шена хааделча. Зуда къера хилар ша цу стагана шен чохь ахчанах регистраци яйтина хиларна а, и стаг цкъа а СемӀашкахь Ӏийна ца хиларна а. Иза низам дохор а лерина, кхело 10 000 сом гӀуда тоьхна цунна.